السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Alhamdulillah. Samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala, di male yang mulio ni, iaitu male ni. Doh, kito di penghujung bule Muharram. Nok masuk bule Safar. Nok masuk bule Safar. Bule Safar ni iaitu bule hok ore Arab dulu ni kiro maja lah. Ore Arab ni yo pege kato bule Safar ni bule maja. Maknonyo bule hok yang tak patuk lah. Nok naik rumoh lah, nok wak tu, nok wak ni, mace-mace. Deh. Sebab tu ado sepatah hadih Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "La adwa." Takdok penyakik hok jakik tanpo tidok dikehendaki Allah. Makno jakik sendiri. Buke denge sebab, buke denge sebab apo ni Tuhe telah menentuke. Jakik sendiri dio lah. Nah, kerano adwa ni, ore panggil penyakik wabak. Supo nge Covid, supo nge taun, supo nge penyakik ahiwa, penyakik, deh, penyakik jenih jakik ni panggil adwa. Adwa, deh. Ha, sebab tu masalah ni sakuk pauk denge akidoh. Sakuk pauk denge akidoh pege ni. Bilo sakuk pauk denge akidoh, sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La adwa," takdok penyakik hok jakik. Deh, denge tidok ditentuke, tidok tertulih di sisi Allah, seolah kato lah tu. Wala tiyarata, tidok ado tiyarah, wala safara, dan takdok Safar. Deh, duk kato bule Safar maja. Ko maso Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi takdok, dale Isle takdok. Wa yu'jibunil fa'lu. Nabi kato, aku suko fa'lu. Fa'lu ni, qalu wa mal fa'lu ya Rasulullah. Mereko sahabat tanyo, apo fa'lu? Qala kalimatun tayyibah, kalimoh yang baik. Deh. Nah, supo sayo dok sebut sokmo lah, supo nge namo contoh ke. Ore tuo letok namo Abdullah, mudoh-mudohe jadi hambo Tuhe sungguh, rajin semaye. Letok namo Muhammad, mudoh-mudohe berjuruh, banyok ore puji ke dio. Dan letok namo, kalu letok namo Zahib contohnyo, hile. Tak molek. Oh, buke panggil al-fa'lu hile, gi hile. Jadi hile, tak molek hile deh. Zail mesti hile, tak jadi. Deh, letok namo Marid, sakik. Tak molek benar. Deh, ore panggil sakik, sakik lah tu. Ha, sebab tu, nah, kerano bendo ni, bendo bersakuk pauk denge akidoh. Deh. Sebab itulah ado hadih, riwayat pado Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Abdullah bin Abbas kato, "Kuntu yauman khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ado satu hari aku duk lek belake Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, Nabi kato, "Ya ghulam, hei adik, inni u'allimuka kalimat. Aku nok aja mung beberapo kelimoh. Beberapo perkatae lah, beberapo bendo lah. Iaitu ihfazillah. Iaitu aku nok oyak ko munyo ihfazillah. Iaitu, nah, ihfazillah. Hendaklah kamu saat itu jago perintoh Tuhe. Yahfazkallah. Tuhe akan jago mu. Dan dio kato, ihfazillah tajidhu tijahak. Jagolah perintoh Tuhe, tajidhu tijahak. Mung akan dapat Tuhe saat ni hadap ko mung. Dio kato, wa iza sa'alta, apo kau apabilo kau nok tanyo, apabilo kau nok mitok, fasta'in billah. Mako hendaklah tanyo, hendaklah mitok Tuhe. Wa iza, apo ni, wa iza sa'alta fas'alillah. Apabilo mitok, mitok Tuhe. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Dan apabilo nok mitok tulung, mitok tulung Tuhe jugo. Wa'lam. Dan ketahuilah mu annal ummah, bahawo umat, law ijtama'at, kalu umat ore semuo nok berhipung, law ijtama'at ala an yanfa'uk, mereko itu nok wi mung buleh manfaat, nok wi hile sakit, nok wi hile gapo ikutlah, tak dah. Lam yanfa'uk, mereko itu tak buleh wak gapo. Illa, melainke, bisyai'in qad katabahullahu lak. Melainke denge sesuatu yang Tuhe telah tulih dah. Nah, sakut paut akidah panggil. Dan Nabi kato, walau ijtama'at, dan kalulah mereko itu pakat pulok, ala an yadurruk, di atah bahawo nok wi sakit, mudarat lah, lam yadurruk, tidok buleh mudarat, illa bisyai'in, melainke denge sesuatu, qad katabahullahu alaik, Tuhe telah tulih kato mung keno-keno. Nah, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Telah akak kolam, makno telah tando semuo doh. Ore tu nok jadi gitu, jadi gini. Sebab tu, nah, kito tidok. Dan serupo tu jugo bule Safar. Nah, bahke bule Muharram ni pun, hok tak leh serupo sayo dok sebut tu. Hok Tuhe sebut, "Wala tazlimu fihinna anfusakum." Nah, dan jange kamu zalim diri kamu, ya. Nok wak bendo kebaike Tuhe suruh wak sokmo. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin." Masalah nok buat bendo kebaike, keno wak sokmo lah. Ha, itulah sajo lebih kure. Dan so laginyo, deh, sambil-sambil kito ado, kalu sebelum ado soale lah deh. Dan setiap ore yang masuk, sayo mohon pakat share lah. Deh, kito buat kebaike, kebajike. Nah, kito share. Share ni ore panggil satu kebaike. Kebaike kito buat, nah, lebih ikhlas. Waktu male kito wak, sebelum kito tido, kito share buleh pahalo. Dan tak dok amal hok lebih baik pado dakwah, kerano tugah Rasul hok besar tu dakwah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Tak dok ore lebih baik pado ore dok ajok kepado jale Tuhe. Tak dok. Nah, dan dio berkato dio saat ni tu ore Isle. Mako kito tak dok doh. Kito ajok ore, kito share ore buleh dengar gapo semuo sebab kito ko. Banyok mano ore dok baik sebab kito. Alhamdulillah, insya-Allah. Yang keduo pulok, sayo nok oyak, nah, hal luar negeri sikit lah, iaitu di Palestin ni bendo yang berlaku pulok di Israel. Dah di Israel ni ado berlaku ore duk dale group, iaitu terdiri daripado ore Palestin hok keno hukum muabbad, iaitu keno hukum ตลอดชีวิต, Doh masuk gok keno ตลอดชีวิต tok leh tubik doh. Pah tu lari tubik daripado gok, gok hok yang paling ketak sekali di Jalbu'. Jalbu' iaitu dekak denge Daffah Gharbiyah, West Bank, dio panggil dekak duk tok lek tu lah. Lebih kure. Pah tu, dio wak lah no. Iaitu dio gali dale jambe. Gali, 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 gali tu lamo mano, wallahu a'lam. Gali tubik. Deh. Ha, gali tu dale puluh-puluh met jugok lah. Tubik pado gok, tubik tengoh atah. Pukul yo tubik, pukul 1 lebih male. Pah tu pulok, deh. Ha, nah. Tubik tu, dan dio ado โทรศัพท์ kok mano tu lah, buleh kok mano tok tahu caro ore buak tu deh. Tapi jadi bendo pelik lagi lah ni, ore panggil, Arak panggil lari Hollywood. แหกคุก แบบ Hollywood lah. Bek goye Hollywood lah. Jadi, gali lah jambe tubik gi, sepik je lube. Pah tu tubik gi, tengoh atah, lek luar lah. Pah jadi ore tok napok, takdok piyo napok sore habuk. Pah tu pulok, nah, pakak duk cari lah ni, ne ore semuo. Buke sore, ne ore semuo. Terdiri daripado puok duk lek องค์กร gapo ni, Al-Jihad Islami, pah tu Al-Fatah. Ne ore puok hok tu nah lah ore panggil puok. Ha, puok hok yang hok telah hukum keno ตลอดชีวิต belako lah. Pah tubik duk cari tok temu lagi. Cumo ore duk peliknyo gali sano tu. Yo gi ambik tanoh letok di mano tok tahu. Tanoh hok gali tu. Tanoh gali ni, yo banyok tanoh balik ke. Tanoh hok ore gali ni yo banyok. Bilo banyok sano tu, yo nok gi tahu di mano tu, ore duk tere lagi lah ni. Pah apo bule duk gali tu, tu nok oyak tu meme bare ni bilo Tuhe nok gak, Tuhe tulung ni, نصر من الله. Ha. Hok Tuhe sebut, ولينصرن الله من ينصره. Tuhe ake tulung. Ha. Ore yang tulung Tuhe, إن الله لقوي عزيز. Tuhe maha kuak, maha mulio, maha gagoh. Dan sebab tu bilo Tuhe nok gak tok leh wak gapo, hari ni duk pening belako tu. Satu tamparan, ore panggil keno tapa, seolah tu, deh, malu lah Israel sano tu. Pah tu pulok nok oyak tu ore yo tu duk jago walah mano buleh ore hek lari buleh tubik sano tu. Hidup bek mano. Ha, tu bendo-bendo yang masih duk jadi rumut atau duk jadi gelak lagi lah, takdok tahu kato nok balah mano. Pah tu yang keduo puloknyo iaitu di Afghanistan ni, yo ado 34 จังหวัด semuo. Pah tu pulok ado satu จังหวัด, satu wilayah Panjshir, hok kito duk oyak baru ni. Mako, hok ni pun telah dikuasai oleh Taliban belako doh lah. Nah, dan Taliban akan isytihar, apo ni, tok banyok hari lagi lah. Isytihar kerajae dionyo. Ha, jadi itulah perkembange hok kito nok royak samo sambil-sambil lah deh. Pah tu pulok, puok kito kalu ado soale gak silo tanyo ni. Kasmah, assalamualaikum. Babo deh terbaik semuo sahabat-sahabat, insya-Allah. Cahayo ni salam kah babo semuo wi sale tu. Salam babo, waalaikumsalam. Sayo babo รับจ้างทำฮัจญ์ไหม deh. รับจ้าง ni kalu sebut ore panggil ibadah haji lah. Ibadah haji. Sayo duk buat jugok. Doh ado hok demo nok wi hok ni tu sayo ambik lah. Doh. Kerano insya-Allah tahun ni pun kalu takdok kok mano gak. Doh, kerano baru ni pun sayo tu suruh gi pocok vaksin doh lah baru ni tu untuk nok gi Mekoh, tapi kerajae Saudi tok wi gi. Keno tunggu tahun depe pulok lah. Tahun ni lah, panggil tahun ni lah, insya-Allah lah. Kalau lah takdok kok mano gak, Tuhe tando wi kito kato kito buleh gi lagi, insya-Allah. Doh cumo sayo lah ni tu, sayo duk usaho apo ni nok wi Deh. Insya-Allah deh lah. Deh, nok wi hile penyakik ni lah. Tapi insya-Allah raso tak apo. Deh, kerano kito pun duk raso Allah kesihat lah, insya-Allah. Dah lambat lagi haji ni deh, banyok bule lagi. Kak setahun lagi lah deh. Baru Muharram kok setahun lagi lah, insya-Allah lah. Tu. Upoh haji ore panggil, bada haji. Bada haji. Ado sepatah hadis ke, sore mari kato, "Ya Rasulullah, inna ummi alaiha hajj." Nah, dio saat itu keno buat haji. "Afa ahujju anha?" Mako aku keno gati ke dok? Buleh ke dok aku nok gati dio? Nabi kato, "Na'am." Nah, "Fadainullahi ahaqqu an yuqda." Ute Tuhe saat itu lebih berhok bahawo kito keno baya. Deh, keno baya ute Tuhe panggil. Mok kito, pok kito, mako kito keno buat lah. Lebih kure. Ni, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ໂຢໂຮຊັດເຈນມາກ. Oh, Johor ni lah, anu ni deh, Malaysia ni, doh buko doh dok, buleh doh dok. Lah ni ore panggil supo nge Covid ni lah, lah mano pun yo keno terimo doh ore panggil. Keno ຍອມຮັບຄວາມເປັນຈິງ deh, realistik. Maknonyo, yo penyakik ni ake duduk lamo lagi dan kito keno hidup. Nah, keno hidup. Lepah tu maknonyo keno jago lah, masing-masing keno jago. Nah. Lepah tu pulok keno ATK, deh. Peksa wecak sikit lah, sebule sekali, kan napok tak sedak ke peksa selalu. Deh, untuk takut deh dio merebok atau turun di paru-paru, pok dan sebagainyo. Sebab tu maknonyo hari ni tu ore keno hidup, keno kijo, keno gapo. Jadi lah mano pun keno, apo ni, nok keno tu lah. Ore panggil nok keno hidup lah. Pah ore keno nok buat lah, nok keno, yo duk gitu, supo penyakik gak lain lah. Ha, itulah. Nok royak tu, doh sapa akhir sekali gak keno terimo. Sehari duk lekak situ. Doh lekak doh, dok duk gitu. Doh nok gi katuk, nok katuk sapa bilo. Nah. Ha. Yang paling kure ke yo pocok. Bilo pocok saat ni tu, pocok vaksin ni yo tak turun di pok tu saat ni tu, insya-Allah lah. Deh, maknonyo tak sapa mati lah. Ha, harap-harap lah tu, hok mati tu mati. Gi nok buat lah mano. Sapa ajal ore panggil bendo-bendo semuo ni. Ha, yo duk di ajal belako. Doh sapa ajal gak. "Walan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirun bima ta'malun." Ha, itulah lebih kure. Mohonlah pakat share banyok lah, insya-Allah deh. Bismillah. Ha, share, share, insya-Allah. Ni banyok lagi duk tanyo ni, tak dok share lagi. Assalamualaikum, Abo. Ha, ni puloknyo, deh. Ado soale tu silo tanyo. Assalamualaikum, malam ini buleh dengar pulok. Yo, alhamdulillah. Male marai tu jadi tok ogok. Male marai dulu deh, jadi tok ogok. Ha, tok ogok. Bilo tok ogok tak leh kace. Keno rehat, keno gapo gitulah. Ha, pagi tadi tu alhamdulillah. Buleh kito khidmat agamo. Nah, buleh khidmat, buleh gitu yo lah. Dale ni Tuhe wi peluwe kepado kito. Buleh dakwah denge hikmah, denge Facebook, denge gapo semuolah. Nah, tugah dakwah ni tugah para-para anbiya, para-para nabi. Sebab itulah Nabi kato, "Al ulama warathatul anbiya." Nah, ulamo saat ni tu ore hok dapat pesako pado para-para nabi. Tapi kito ni buke ulamo lah, tapi nok royak ulamo hok sungguh lah. Nah, tapi tugah, nok royak tu tugah ulama ialah tabligh. "Fahal 'alar rasul illal balaghul mubin. Wa ma 'alar rasul illal balaghul mubin." Nah. "Wa ma 'alaina illal balaghul mubin." Situ ialah. Assalamualaikum, ຂໍໃຫ້ບາບໍ sihat walafiat ແລະໄດ້ໄລຟ໌ສົດທຸກຄືນທຸກວັນໃຫ້ພວກເຮົາ Insya-Allah. Deh, doa banyoklah. Denge sebab berkat doa saat ni tu buleh. Deh, doa banyok insya-Allah, doa kepado sayo. Deh, ingat, Yo doa ni gini, kaedah yo bilo kito berdoa, kito ingat muko ore tu. Ya Allah, minto lah sembuh penyakit ore tu, kito ingat dio. Mako insya-Allah ore panggil doa zahril ghaib, iaitu doa hok ore tok tahu. Doa hok tue ore kito berdoa dio, dio tok tahu. Ore panggil mustajab. Mustajab, Tuhe terimo, ikhlas ke kito ke. Ha, tu. Insya-Allah lah. Assalamualaikum. Dah, subhanallah. Nak minta Tuhe beri sihat wal afiah, insya-Allah. Ni Ampak Putera Budiman ya. Assalamualaikum, salam. Assalamualaikum, khabar keluarga. ให้ซะกาตแก่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กกำพร้าได้หรือไม่ Buleh dok kito wi zakat kepado pusat duk pero, duk jago anok yatim? Buleh dok? Dio zakat ni jelah bahawo zakat ni iaitu dio ado lape asnaf. Ado lape jenih manusio hok buleh zakat. Tuhe sebut, "Innamas sadaqatu lil fuqara," sesungguh zakat ni untuk fuqara, wal masakin, ore miskin, wal amilina 'alaiha, ore amil hok duk hipung zakat ni, wal muallafati qulubuhum, dan ore baru, sedaro baru masuk Isle panggil. Wa fir riqab, untuk merdekakan hambo. Nah, lepah tu pulo wal gharimin, wal kat hute. Wa fi sabilillah, dale jale Tuhe, wabnis sabil, dan ore duk musafir, faridatan minallah, wallahu alimun hakim. Jadi, lape ni, lape. Budok anok yatim ni buleh dok kito wi? Anok yatim kalu dio miskin buleh wi. Kalu dio takdok miskin tok buleh wi, tapi dio anok yatim ni, hok ni tanggungjawab masyarakat semuo. Tok keno nati duit zakat. Kerano gapo? Kerano Tuhe sebut ke, "Wa'budullah," hendaklah semoh Allah. "Wala tusyriku bihi syai'a." Jange syirik denge Allah ke sesuatu. Nah, "Wa bil walidaini ihsana." Buat baik pado duo bapok, wa dzil qurba, adik-beradik, wal yatama, anok yatim, wal masakin, dan wal masakin, ore miskin. Lepah tu pulo, wal jari dzil qurba. Lepah tu jire dekat. Wal jaril junub, jire jauh. Was sahibi bil janb, ore hok gi sekali kito. Kito bersafar gi mano sekali kito. Wabnis sabil, ore ibnis sabil. Farid, apo ni, wa ma malakat aimanukum, dan ore yang malakat aimanukum, hambo hok duk bawoh kito saat ni lah. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Tuhe tok suko ore hok sombong ke. Jadi, anok yatim ni ore panggil keno tanggungjawab masyarakat doh. Kito keno pakat sokong, tok semestinyo duit zakat lah. Kerano yo ado sokmo anok yatim. Nati duit zakat setahun sekali ke apo payoh. Wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wabnas sabil was sa'ilin fir riqab. Wa aqamas salat wa ataz zakah wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Tuhe sebut siap. Sebab tu, hok Tuhe sebut ke, "Fa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Nah, mako anok yatim ni tu yo masuk dale ayat tu. Nah, "Qul ma anfaqtum min khairin falil walidain wal aqrabin yatama masakin." Ado sokmo tu, anok yatim. Zakat buleh wi dok dio? Buleh kito wi sekiro kalulah anok-anok yatim saat ni tu terdiri pado anok yatim hok duk dale golonge lape jenih manusio hok sayo sebut ni, yatim tu miskin. Anok yatim saat ni tu, lah, fuqara misal, fi sabilillah, contohnyo ibn sabil, tok kiro lah, yo duk dale golonge lape, mako buleh kito wi kepado dio. Adapun kalu yo takdok duk, mako tok leh kito nok wi. Kerano buke daripado asnaf. Anok yatim ni ore panggil kade-kade yo kayo. Sebab tu harto anok yatim wajib zakat. Wajib zakat, harto budok dan sebagainyo. Wallahu a'lam. Bismillah. Abu Hurairah เรื่องอ่านกุนุต masalah. Nah, Masalah ore panggil baco kunut ni lah mano. Baco kunut ni hukum. Baco kunut ni dale mazhab Syafi'i, dale mazhab Syafi'i nyo, iaitu sunnatun ba'diyah atau panggil sunat ba'diyah. Gapo sunat ba'diyah itu? Sunat ab'ad. Kalau kito tak baco kunut, mako kito keno sujud sahwi kerano kito tinggal sunat ab'ad, iaitu kito baco kunut waktu subuh. Doh, lepah pado kito bangun daripado rukuk i'tidal, mako kito baco kunut ketiko tu. Dan kunut ni ado sebut hadis pado Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi, qanata shahran yad'u ala qatili ashabihi al-qurra bi Bi'ri Ma'unah. Nabi duk kunut, doa wi Tuhe turun, Tuhe balah ore hok yang bunuh sahabat Nabi yang terdiri pado ore-ore hok ngapa Quran ni, bi Bi'ri Ma'unah. Thumma tarakahu. Kemudian Nabi tinggal, Nabi berhenti sebule lah. Dan ado subuh ni, ado satu riwayatnyo, falam yazal yaqnut hatta faraqad dunya. Nabi duk kunut subuh sehinggo tinggal, sehinggo Nabi wafat. Maknonyo, sebab itulah sunat kito kunut, sunat ab'ad. Nah, tu. Lepah tu kunut ado dak betul lain lagi? Ado kunut ketiko selepah daripado nisfu Ramadan, doh setengoh. Lepah doh setengoh, mako kito sunat baco kunut semaye witir rakaat akhir. Doh. Cumo ado bezo sunat kunut ni kalu kito jadi tok ime. Nah, kito baco, Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa barik li fima a'tait, wa qina syarra ma qadait. Jadi tok ime kon, Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina syarra ma qadait. Hok tu baco derah lah jadi tok ime. Kalu kito sore, koho belako lah. Hok lepah tu, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, koho. Kerano itu as-sana ala Allah, bagi kito puji Tuhe. Bilo kito puji, tak ado keno derah lah. Sebab tu keno koho situ tu. Ado pun kunut lepah pado Ramadan, senisfu Ramadan tu, mako hok tu, nah, apo ni, apabilo masuk nisfu akhir, setengoh akhir Ramadan, hok tu baco derah belako. Dan yang keduonyo, iaitu kunut nazilah. Yang tigo kunut nazilah, bagi kunut kerano turun bala di atah ore Isle banyok, mako sunat kito baco kunut. Mako kunut tu setiap waktu. Nah, contohnyo negeri Isle duk keno pere contohnyo, mako itu sunat kunut setiap waktu. Maghrib, Isya, subuh, Zuhur, Asar, semuo. Wallahu a'lam. เส้นดำในตัวกุ้ง และน้ำดำในตัวปลาหมึก เรากินได้ไหม เพราะเห็นหลายๆ คนเขาไม่เอาออกค่ะ Nah, bendo tu, nah, ude ni buleh dimake. Buleh dimake. Dan bendo tu yo panggil sakut paut denge mudarat atau tidok? Yo, ado sebut ke dihalalkan duo bangkai ke. Nah, al-jarad, lepah tu pulo, gapo ni tu, dihalalkan bare dale lauk. Deh, bare dale lauk sakni tu halal. Halal buleh kito make belako ke deh. Mako bendo tu, ude sutung, yo, kalu tak ado mudarat gapo, tak apo. Kalu tak ado mudarat gapo. Deh, bendo tu. Dan yo tidok najih kalu yo buke tahi gak. Nah, melainke jadi tahi. Tahi tu tak leh lah bilo tahi. Nah, bilo tahi gak tak leh lah. Deh, kerano tahi ni najih, supo tahi ike, tahi apo tu wajib kito keno buwe. Deh, adopun kito kalu buke tahi sajo-sajo dak wak dio yo. Kalu mudarat tak leh. Kalu tak mudarat tak apo. Itulah sajo. Deh, wallahu a'lam. Apokah hukum kuoh gula keno pakaian solah? Kuoh gula sakninyo iaitu ado ulamo yang mengatakan dimaafkan dalam masalah make sahajo kalu kito gula daging lah. Dan daging sakni tu, dio ado daroh, dale yo tu ado daroh sikit-sikit jerak. Dah, bilo dio masok tu, tubik daroh sakni tu capur nge gula. Maka adakah daging sakni tu, kuoh gula sakni tu buleh kito kalu keno baju buleh semaye? Itu bendo yang ore panggil dale mazhab Syafi'i dimaafkan kito make. Adapun kalu keno kain tak buleh. Tapi mazhab Maliki tak apo. Deh, tak ado masalah. Dan bagi sayo, sayo raso tak apo. Turut mazhab Maliki lah. Kerano gapo? Kerano su'ubatul ihtiraz, payoh nak jago bendo-bendo gini. Deh, ore panggil kito make nasi umoh ore gapo semuo. Deh, gula ike, gula daging misal. Dah. Ha, mako bendo ni, hok demo cumak dok, cumak pun tak ado jadi hok sungguh kali. Kito duk royak atau kito cumak, duk royak hukum itu, ore tak turut keno gula, maye pun tulo. Baik kito royak atau mazhab hok buleh lalu. Itu mazhab Maliki, tak ado masalah gapo li. Kerano ore panggil bendo ni bendo payoh kito nak jago. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Tuhe tak ado jadi susoh dale agamo ke. Nah, kito duk make kok keda, kok keno kuoh gula, keno duk basuh, keno duk gapo pulok. Payoh. Bendo tu su'ubah, payoh lah. Dan supo jugo kito panggil supo nge bendo hok. Sebab tu kade-kade ulamo sakni kato buleh istihsanan, ore panggil. Ha, kiro kato tak apo lah, itu nyanyo. Dan supo nge masalah jual beli, kalu mazhab Syafi'i keno akad ke. Tapi dale keadae lah tu Imam Nawawi mengharuskan bai'ul mu'atah, iaitu jual hok wi tak ado akad perkaro ni soh. Pah kito tahu apo ore akad. Nah, ore akad sungguh bare besa-besa dio akad lah, supo jual tanoh, jual kereto. Dio beli saka, beli bare sikit-sikit, tak ado pi akad sore abuk. Ha, itulah wallahu alam. Jadi bagi sayo lah, sayo pakai mazhab Maliki. Ha, dale bab masalah gini lah. Ha, kito nak gi pakai situ. Ore kade-kade hukum tak ado. Ha, royak tu buleh tapi tak ado dio turut. Nah. Oh, jadi supo nge puok kito banyok ke cumak doh. Dale mazhab Syafi'i sendiri pun buke tak ado khilaf. Ado jugo khilaf. Tapi kito ni gi cok, ore kito ni suko cari hok susoh. Cari hok susoh. Sedangke fiqh. Fiqh ni หลักการ dio ni mudoh. Sebab Tuhe sebut dale หลักการ dale tasyri' ke, syariat. Tuhe tasyri' hukum ni terdiri pado tigo bendo. Pertamonyo iaitu agamo Isle sakni tu iaitu mudoh. Nah, sebab Tuhe sebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Tuhe tak ado jadi sepik lah agamo. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Tuhe nak mudoh, tak ado nak payoh. Lepah tu pulok, yo ore panggil hukum Isle ke, dio tadarruj, yo aso-aso. Yo aso-aso. Supo ketiko nak menghareke arok ke, turun ayat banyok, mulo-mulo sakninyo, iaitu, wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Lah, mereko tanyo tente arok muko duk serabut ke. Mako turun ayat kato arok sakni tu ado manfaat, buleh jual, buleh gapo ke, ado doso. Jadi dio wak pening mabuk mace-mace ke, punoh doso besa. Doso tu besa, tapi tak ado hukum hare lagi. Bodoh tak lamo. Mereko tu semaye baco qul ya tak keno. Buwe habih la. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, tak ado la. Wala antum 'abiduna ma a'bud, tak ado boh la perkaro. Mako pado ketiko tu turun ayat Quran, ya ayyuhallazina amanu la taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, hatta ta'lamu ma taqulun, wala junuban illa 'abiri sabilin hatta taghtasilu. Tu ayat tu, podok tak lamo tu, baru turun ayat, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Turun aso-aso. Nah, sebab tu หลักการ dale Isle caro Tuhe nok syariat hukum-hukum ni, pertamo taqlilut takalif. Nah, tak banyok, tokse wi banyok tanyo. Tu ayat la tas'alu 'an asya' in tubda lakum tasu'kum wa in tas'alu 'anha hina yunazzalul Qur'an tubda lakum 'afallahu 'anha wallahu ghafurun halim. Mako turun ayat. Sebab tu masalah ni bagi sayo lah, sayo raso tak apo. Pakak hok tak apo lah. Nah, sayo pun tak reti ko kade-kade ni, rumoh kito ni. Nah, kebanyokannyo, hok mano payoh nok royak tu ke apo. Hok mano payoh tu nok royak tu, sapa ke niat setengoh ni tu, Allah. Payohnyo niat, ore awam nok gi kiro lah no dale Isle kito. Deh, duk royak niat tu payoh, nok masuk tu payoh. Nah, itulah, wallahu alam. Apo hukum sujud atah tanoh Karbala? Ado hok bulak-bulak duk letok lapik sujud sakni tu. Nah, hok ni ni bagi sayo lah, hukum sayo tak tahu. Doh tak dok tengok ulamo fatwa lah no, tapi bagi kito ni, ore panggil nok sujud kepado Tuhe. Tapi lapik sayo tengok, sayo dulu sayo duk ngaji dulu, sayo gi ambik. Gi jale tepak Syiah ambik bulak-bulak. Ini unsur syirik gitu. Kalu kito tengok. Jadi, nah, tulih namo Hasan, Husin, Fatimoh. Sujud Tuhe, namo yo dok situ, belik molek panggil. Deh, lepah tu sujud yo lapik, biar yo nok semaye lapik. Kito dok gi cekak doh, kalu dok ngaji dulu. Gi tengok fok yo dok teriok keliling kubur dan sebagainyo. Fok Syiah ni wahai kubur. Deh, kuburiyun. Fok suko kubur. Mari kelik setengoh-setengoh ni. Setengoh-setengoh Wahabi hok rapuh-rapuh kelik rumoh kito, dok kato ke fok kito kubur berak. Dio kato fok ore Taning wahai kubur. Pio tak dok sore habuk. Fok kito tak wahai, ore dok gi kubur rumoh kito ni. Gi berdoa baco Yasin yo, tak dok pio dok mitok jo kubur, tak dok. Ore rumoh kito akidoh molek. Nah, tak dok biaso-biaso gi duk mitok di kubur ke apo, tak dok, tak dok. Nah, supo kubur hok keramak-keramak, tak dok pio dok gi. Tak dok. Nah, lah ni lisuh lasung, tak dok pio ado sore habuk. Ha, sebab itulah ni ado setengoh demo duk wak rapuh tu, ore kito kubur, cok kubur. Kubur ke apo fok kito gi hari rayo ni. Hari lain dak pio dok gi jemaah kade-kade. Tu pun gi baco Yasin, baco gapo, buke duk mitok di kubur. Hok ni ni, ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Abdullah bin Umar. Nah, إذا مات أحدكم، nah, فلا تحبسوه وأسرعوا به إلى قبره فليقرأ عند رأسه، nah، بفاتحة الكتاب أو بفاتحة سورة البقرة، واقرأ عند رجليه، ado sebutnyo بخاتمة البقرة. Tu buleh baco, dak masalah ke apo. Sebab tu sujud di atah tanoh Karbala ni, dio ado tulih. Kito kato jenih-jenih syirik bendo gini lah. Sayo lah. Walaupun kerano ore panggil, tak dok sujud pado Fatimah, tak dok sujud Hasan Husin. Tapi tulih yo lapik celoh. Gapo ore panggil lah tu. Sebab tu Syiah ni pelik-pelik dolal lah panggil, sesak. Nah, ado Nabi sebut ke, dale hadis ke, iaitu, nah, فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Dolalah sesak, apo Syiah. Ni mari setengoh-setengoh deh. Saing kito, Wahabi ni, mari gomo fok kito. Kato fok kito ni, apo ni, bid'ah. Balik. Deh, ni nah, letih mari. สลาม บาบอ ขอรายละเอียดในการทำโกนหัวและอากีกอฮ์เด็กแรกเกิด Deh. Ore sakni tu apobilo dio nok dapak lahir anok, pertamonyo kito ore jate ni deh, keno wi tibe nge komak. Kerano lepah dio beranok tu, bomo wak tubik mari atau พยาบาล ke sapo sakni tu, wak tubik mari, tok bide gak, mako sunat kito be sebeloh kane, komak sebeloh kiri. Deh, itulah sunat. Dan kito nok berdoa lagi, berdoa lah. Mako kemudie ado so lagi, iaitu kito disunatkan, kito ore panggil tahnik. Nah, tahnik ni, sayo ni, nah, dale surat doa hok sayo tu dok ado lah tahnik. Tahnik ni bilo? Tahnik ni banyok ore kito pehe tak pehe. Banyoknyo ore kito duk royak tahnik hari ketujuh. Sebenarnyo hari ketujuh tu buleh nok wak tahnik semulo. Panggil ulamo mari ke ore soleh mari tu. Tapi tahnik sebenarnyo Asma binti Abi Bakar, dio wak gi anok dio Nabi tahnik, dio anok hari ni male pagi esok. Deh. Sebab tu ulamo kato, Jange lepah 3 hari. Sebab hikmah daripado tahnik. Tahnik ni iaitu buko mulut. Buko mulut sakni tu kerano budok ni yo baru-baru beranok ni. Deh. Mok sakni tu takdok pek lagi, takdok susu lagi. Susu tok tubik lagi. Bilo susu tok tubik, lekak seminggu susu tubik. Pah tu yo lapa. Yo tubik yo nalih yo lapa budok. Deh. Koh baru tubik tak apo lagi lah maso 3 hari sakni. Sebab tu bilo kito masukke manih, deh, itu di antaro hikmah masukke manih, iaitu masukke woh tama kok, mako wak budok ni segah, tok ketah. Lah, itu di antaro hikmah lah. Sebab tu jange lebih maso 3 hari, pagi buat, molek pagi lah. Takdok pete, takdok gapo lah, tapi molek le pagi. Pagi, kalu anok ini kok pagi esok atau pagi luso. Panggil lah ore solehin, ore-ore soleh gi hospital apo. Terus mano hospital ni tu. Nah. Nah. Lepah tu, hari yang tujuh. Hari yang tujuh sakni nyo, iaitu sunat. Nah, kito sembelih. Nabi sakni tu, ya'uq, Nabi akikoh. Nah, daripado Hasan seko, Husain seko ado sebut ke. Kemudie, nah, ado sebut ke, yu'aqqu 'anil ghulam syatan, duo eko. Wa 'anil jariyah syat. Daripado budok tino ni seko. Jate duo eko. Kerano kito mujur buleh anok jate. Lebih pado kito mujur buleh anok tino lagi ke, ore mujur buleh anok jate ke. Mako kito keno duo eko lah. Ha, tu. Lepah tu sembelih bilo? Sembelih hari yang tujuh. Sembelih hari yang tujuh. Hari tujuh ni sunat kito sembelih. Mulo pado hari beranok, so, duo, tigo, empat, limo, tujuh. Mako hari tu sakni tu sunat kito wak akikoh. Kito wak akikoh, sudoh sembelih tu kito cukur. Lepah tu kito gula, kito sembelih sakni tu, sunat kito wak sup. Deh, atau gula ikut lah. Lepah tu sunatnyo istihbab, kito kerak di seni-seni. Jange kerak tengoh tule ni dok. Di seni yo, supo nge tenoh yo. Di tenoh ni, tenoh-tenoh seni ni kito kerak, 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 kerak situ. Kalu tok bide tu sunat kito wi kaki depe kepado tok bide sebeloh. Lepah tu, kito jange takir tengoh-tengoh tule ni. Maknonyo duk panje-panje gitulah. Duk panje-panje gitu. Mako kito buat sup atau gula. Lepah tu kito bukuh. Bukuh-bukuh semuo ni tu kito wi kepado jire-jire kito. Tu hok sunat, sunnah. Ha, lah tu. Dah, lepah tu kito nok cukur bilo? Cukur tu lepah dah kito sembelih tu kito kelik cukur. Dah, guting dulu pun tak apo, ikutlah. Lepah tu kau cari ore panda, palo budok sakni tu yo nipih. Keno cari ore panda tange lembuk. Lepah tu cukurlah. Dah, itulah caronyo lebih kure dah. Wallahu a'lam. อ่านฟาติฮะห์ ยังอ่านไม่จบ แต่อิหม่ามรอเกาะ เราวาญิบอ่านให้จบ หรือรอเกาะตาม Kito duk baco Fatihoh tu ime rokok. Keno tengok, kalulah kito ni ore masbuk. Ore masbuk ni gapo ore masbuk? Iaitu ore hok de denge tok ime, qiyam tok ime, tapi maso hok dio de sakni tidok memuat atau tok teluh nok baco Fatihoh. Dah, denge bacae yang sederhano. Bacae hok ทั่วไป hok biaso gak tok teluh. Kato 20 วินาที atau 15 วิ. Mako tok hapa situ. Mako dio baco apo hok dio de sahajo. Hok lebih lagi tok ime akan tanggung. Dan dio keno rokok bersamo tok ime, kalu dio tok rokok tok leh rakaat tu. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man adraka rak'ata," sapo de rakaat, "faqad adraka shalah." Mako dio de semaye. Maknonyo buleh rakaat sakni. Dan yang keduonyo, kalu dio muafiq, muafiq ni iaitu ore hok de denge tok ime dan dio ado maso untuk penuh muat baco Fatihoh denge baco yang sederhano bersamo denge qiyam imam, tapi dio lambak duk lambak, mako hok tu wajib dio keno sempurno baco Fatihoh. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab." Tok soh semaye nge ore tok baco Fatihoh. Kerano dio muafiq, pado ketiko keno baco wi suk. Kalu tok suk, keno baco sapa suk sebelum daripado tok ime naik daripado sujud yang keduo. Bilo tok ime naik pado sujud yang keduo, mako pado ketiko tu habih maso untuk nok baco Fatihoh, dan dio pado ketiko tu wi duo bendo. Pertamo, imo dio turun sujud kali nge tok ime, atau dio sakni tu niat mufaraqah, iaitu niat kato dio semaye sore. Itu sajo. Bismillah. Biaso gak deh doh lah sapa situ tu. Dan yang tigonyo iaitu masalah tok ime baco cepak. Bilo tok ime baco suroh cepak, kito tok deh, mako pado ketiko tu dikiro kito ore masbuk jugo, baco apo hok kito deh. Deh, ha, itulah sajo, wallahu a'lam, Abdul Aziz. บ่าวบอก เราจะสร้างบ้านหันหน้าทางทิศใต้ได้ไหม Nah, kito nok buak umoh ni ore panggil bendo di antaro bendo al-jaizat atau bendo harus. Nah, kito buleh buak belako. Hok tok lehnyo kito buak jambe, hadak kiblat atau paling punggung kiblat. Itu makruh kalu duk dale sit atau duk dale jambe dan sebagainyo. Tapi tok molek lah ore panggil. Tok molek hok tu. Nah, mako ado pun pitu, nok wak kok mano? Nah, nok wak kok mano pitu sakni? Buak tengok hok yang sesuai hok tu. Tengok hok mano lebih sesuai dan tengok hok yang mano lebih sejuk. Nah, hok tu kerano masuk daripado bendo dunio ore panggil. Nah, wa antum, Nabi kato, adra bidunyakum. Mung lebih tahu uruse dunio. Maknonyo nok wi sejuk, nok wi gapo, yo ado lah. Kalu hadak kepado naik matohari, panggil yo panah kade-kade tu pun. Kade-kade demo duk kok batah kok gapo tu ke. Mako demo wak apo tu lah. Sebab tu bendo-bendo ni dikirokan di antaro bendo yang harus. Deh, mako tak dok gapo lah. Ha, adopun hok demo duk oyak kato tak leh wak nok jadi gitu jadi gini, mako itu tidak ado nas lah. Dan itu kito ore Isle ni, kito pege qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Kito ni pege kato ore tak keno melainke bare hok Tuhe nok wi keno yo. Deh, bare hok Tuhe tok se wi keno yo tak keno. Wallahu a'lam. Tolong jelaskan hadis yang mengatakan bahawa orang ada kalimat dua syahadah akan dijamin syurga baginya. Kalau bagaimana dengan orang-orang yang akidahnya bermasalah seperti Wahabi, Mu'tazilah dan sebagainya, apakah mereka itu akan mendapat syurga kerana ada dua kalimah syahadah? Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sapo yang ado akhir kelimoh kato-kato dio je la ilaha illallah, dakhalal jannah, buleh masuk syurgo. Tak kiro sapo. Nah, kalaulah akhir kelimoh dio mati denge kelimoh la ilaha illallah, masuk syurgo insya-Allah. Tak kiro Wahabi, tak kiro Asy'ari, tak kiro gapo lah. Kerano ini ni nok oyak dikirokan ore Isle sakni dio Isle atau tidok Isle, dikiro betul dio sakni tu mengucap duo kelimoh syahadah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Umirtu an uqatilan nas." Disuruhkan aku pere nge ore sakni hatta yashhadu, hinggo mereko saksi alla ilaha illallah, bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, dan bahawa Muhammad Rasulullah. Nah, bilo dio mengucap kelimoh syahadah, dikirokan ore Isle dio. Bilo ore Isle mati denge kelimoh syahadah, la ilaha illallah, buleh masuk syurgo Allah. Pah akidah dio. Nah, akidah dio. Akidah dio. Nah, hok tu kito hukum bizawahir, denge zohir sajo yo. Ha, buleh jadi dio pun pege. Nah, dio pege supo kito jugo. Tapi ore panggil zohir dio dok kecek lah, tapi seroh Tuhe jugo, kade-kade dio ado jugo bendo-bendo lah tu. Kemudie kito kato, ha, dio ni lah anu, dio sakni tu turuk zohir, kalu pege Tuhe duk jihoh gapo semuo, adolah ulamo menghukumkan, ha, tak soh ime sakni tu kerano dio duk pege turuk zohir sakni tu. Neh, tapi ala kulli hal, di atah bendo dio sakni tu, nah, buleh jadi dio sakni tu, nah, iktikad pegenge sakni tu, yo seroh Tuhe sungguh, apo saloh sungguh. Mako pado ketiko tu, nah, dio mati denge kelimoh syahadah kok, mako insya-Allah dio masuk syurgo. Kito keno husnuzan. keno seko baik, dan insya-Allah yo masuk syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Nah, tu. Bilo dio saat ni tu mati dengan duo kalimah syahadah. Kan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ore tu buleh masuk syurgo, ko buleh masuk syurgo insya-Allah. Seperti Wahabi kato. Wahabi ni pun, nah, zohe lah. Zohe kalu turut dio tu meme ulamo banyok kato dio saat ni tu, dah ime tak leh, ore panggil tak terimo lah, jumhur ulama ummah lah tu. Tak betul ore panggil. Dah itu zohe kito lah, kito hukum bizawahir dengan bendo hok zohe yo. Lepah tu, masalah ngan hok hati tu dengan Tuhe. Inna rabbaka yafsilu bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Nah, kullun ya'malu ala syakilatihi farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Ore tiap-tiap ore tu wak amal turut hok dio dok wak ni tu. Tapi inna rabbaka yafsil, apo ni, nah. Lepah tu seroh Tuhe dah lah. Nah. Ha, tu. Seroh hok Tuhe ni. Kerano Tuhe sebut siap belako doh ke. Nah. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum. Mohon maaf, baco silap tadi. Astagfirullahalazim. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Sesungguhnya Tuhe itu akan menghukumkan di antara mereka pada hari kiamat, pada bare mereka tu dok khilaf. Kito turut zohe, turut apo kito pehe. Ijtihad ulama kato pesen ni tak soh. Dah itu sahaja. Maka Tuhe akan menghukum kat akhirat esok. Habis cerito. Dan kito keno husnuzan, seko molek. Wahabi ni muslimun, ore Isle serupo kito dio. Dan dio ado satu firqah. Nah, yang dekat dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, kerano dio pege hadis sahih Bukhari, Muslim, semuo saat itu, pege Quran, hadis ke apo semuo. Tapi dio ado tepat hok menyalahi as-sawadul a'zam, menyalahi jumhur ulama ummah dale bab masalah ayat mutasyabihah. Lepah tu pulo dio pege zohe, yo lebih kok tu. Nah, maka dio ikhwah. Ikhwanuna, saudaro kito, muslimun, ore Isle. Nah, jadi, lah itulah. Nah, sebab tu koh semaso dibuat di Shishan tu, putusannyo bahawa mereka bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi muslimun. Tapi banyak juga Syekh Yusuf Qaradawi tak setujulah, tidak masuk ke mereka Ahlus Sunnah Jamaah. Tapi meme kalu turut alase sungguh tak leh nok masukkan. Kerano gapo? Kerano mereka pege zohe pado ayat mutasyabihah berat. Nah, kito dengar syekh-syekh tengoh hok ni tu, pege supo ado muko, ado tange, ado gapo. Nah, maka beratlah benda-benda tu. Kerana benda tidak dibuat oleh salafus salih. Wallahu a'lam. รักษาสุขภาพด้วย insya-Allah. เราอิสติฆฟาร ซิกิรในใจได้ไหม Kito istighfar dale hati dan kito zikir dale hati buleh dok? Buleh. Dah zikir dale hati ni iaitu ore panggil zikrun qalbi. Hok sebut di mulut zikrun lisani. Maka buleh kito nok zikir dale hati kito. Ingat Allah, ya Allah, ingat Allah dale hati kito. Ingat ya Allah, apun doso dale hati kito. Tuhe, wa asirru qaulakum aw ijharu bih innahu alimun bidzatis sudur. Tuhe tahu ke? Lagi dale hati. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Kalu mung zohe bare hok di luar dan kamu sembunyi bare dale hati, Tuhe tahu betul lah. Maka buleh dah kito nok ingat Tuhe. Itu dikirakan amal juga. Sebab ado sebut ke, nah, la yu'akhidzukumullahu bil-laghwi walakin yu'akhidzukum bima kasabat qulubukum. Nah, wallahu ghafurun halim. Ado sebut. Jadi Tuhe saat ni tu yu'akhidzukum bima kasabat. Tuhe ambik saloh kalu hati kito wak bendo tak molek. Kalu kito wak bendo molek, makno kato Tuhe wi pahalo. Supo tu lah. Ha, dan ado sebut allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Sebut semuo ni tu gi pado hati. Insya-Allah. บอกขอให้สุขภาพกลับเป็นปกติ อินชาอัลลอฮ์ เราละหมาดมายะกุโบ เราไม่ถอดรองเท้าได้ไหม Kito semaye mayat di kubur tak ado pecak selipar. Kalu selipar tu ado najih, mako tak soh semaye kito, kerano syarat kito nok semaye sakninyo, iaitu keno cuci pado najih. Tapi kalu tak ado najih, tak apo. Selipar itu tak ado najih ke apo, tak ado cemar apo, buleh. Kalu ado najih, tak buleh. Itu sahajo. Wallahu a'lam. ขอให้บาบามีสุขภาพแข็งแรง Amin, insya-Allah. Dalam tahiyat akhir, imam tidak selawat Nabi Ibrahim, apa hukum? Selawat Nabi Ibrahim sakni tu sunat sahajo. Mako kalu tok ime tak ado baco pun tahiyat akhir, tak apo. Deh, hok wajibnyo selawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat atah Nabi kito. Itu hok wajib. Deh, hok tu hok rukun ore panggil. Mako selawat Ibrahimiyah tak ado baco, baco Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Mako buleh soh semaye. Wallahu a'lam. Salam apa dalam ทองที่เราเอาไปจำนำ ต้องจ่ายซะกาตไหม Deh, mah hok kito duk gi gada, adokoh wajib keluar zakat? Wajib keno keluar zakat apabilo kito gi tebuh mah sakni. Deh. Ha, kerano dikiro bilo kito tebuh, kito keno bayar lah. Kalu kito tak ado tebuh sakni, dikiro kito sakni tu tak kuaso ore panggil duit, yo wajib di atah mah hok kito gi gada tu ke. Mako tak ado duk kito. Sebab tu, tapi kalu banyok tahun ko habih, ko habih, ko habih lah. Kalu 40 tahun ko habih. Habih langsung lah. Sebab tu bare hok kito sipe ni tu, yo wajib zakat. Wallahu a'lam. เวลามีคนเสียชีวิต เขามักจะเอาเมญมาเป็นขวัญ แล้วตั้งข้างๆ ที่คนเสียชีวิต ฮุกุมแบบไหนครับบาบา Deh, ambik kemie tok sakni tu buke untuk tok gapo dok, tu untuk kito nok wi bau sedak. Itu sahajo. Deh. Ha, hok ni sayo raso supo ngan sunat deh. Tapi kito nok tengok, sayo nok tengok kitab fiqh sekali lagi lah. Tapi dok ingat tak ado masalah gapo dio ore panggil kemie ni. Ha, nok wi bau sedak. Itu mayat. Deh. Bau pok, bau gapo tak leh lah. Deh. Mako pado ketiko tu tak apo. Deh, tak ado masalah gapo tu tu. Ore nok wi bau sedak sikit. Wallahu a'lam. Bagaimanakah cara membezakan antara ketam yang boleh makan dengan yang tak boleh makan, yang halal dengan yang tak halal? Terima kasih. Deh, kete lauk ni tak ado masalah doh, dok khilafnyo itu kete bende tu. Deh, ha, kete bende. Tapi dio panggil asal bendo sakni tu, Tuhe sebut ke, هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Tuhe wak untuk kito belako ke? Dan sebab tu khilaf ulama ni masalah الأصل في الأشياء الحلال atau الجواز. Deh. Mako kete ni, kalu tak ado mudarat, yo Isle ni yo duk di mudarat tak mudarat yo. Dan sebab tu kalu tak ado mudarat gapo yo tak ado masalah apo. Tapi doh lah kete bende tu kito tak make. Moh kito, ado pun kete lauk sayo tak tahu, tak reti tek hok mano kato, hok seko mano, hok baik mano, sayo tak tahu. Pi ore duk jua kito beli, tak tu lah. Deh. Ha, wallahu a'lam. สลามครับบาบา ขออนุญาตถามครับ ว่าอิสลามสามารถอวยพรวันเกิดได้ไหมครับ Deh. Bismillah. Ha, buleh dok kito doa hari beranok ke gapo ni tu buleh dok? Tuhe sebut ke dale Quran ke, قل بفضل الله. Katakanlah dengan limpoh kurnia Allah, برحمته, dengan rahmah Allah. فبذلك فليفرحوا. Maka hendaklah kamu gembira dengan nikmat Tuhe, limpoh kurnia Tuhe, wi kito beranok sebagainyo lah. Nah, هو خير مما يجمعون, lebih baik pado bare kito hipung di dunio. Jadi, suruh kito, apo ni, gembira. Nah, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ore tanyo Nabi tente poso hari Sene, Nabi kato, ذاك يوم ولدت. Hari tu hari hok beranak aku. Maknonyo Nabi nok bersyukur lah. Dan kito nok berdoa, buleh ke dok kito nok tahniah? Buleh. Ado masalah ke apo kito nok tahniah? Ha, semoga Allah Taala panjangke umur. Ha, cukup 50 tahun. Dan kito tahniah, dan kito berdoa. Dan supayo Allah Taala lanjutke umur lagi, penuh denge kebaike, insya-Allah. Gitu. Deh, tahniah buleh. นั่ง tahiyat akhir พอจะอ่าน كما صليت อิหม่ามให้สลาม วาญิบอ่านให้จบไหม Nah, كما صليت على Sayyidina Ibrahim, kito baco lambak, tok ime wi sale, mako kito keno wi sale. Kalaulah tahiyat tu tahiyat akhir kito doh. Buke tahiyat imam sekali denge tahiyat kito. Melainke ado panggil tahiyat kito. Seumpamo tahiyat keduo misal. Mako hok tu lambak sikik, tak apo. Tapi kalu tahiyat hok tok ime doh tahiyat kito, makno tahiyat akhir kito doh yo, mako wajib kito keno mutabaah. Keno turuk. Bilo tok ime wi sale tak leh lamo tu. Duk lamo tok turuk tu tak leh tu. Deh, batal semaye kalu lamo, fahish, mukhalafah fahisyah. Sebab gapo? Sebab Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam, "Innama ju'ilal imam liyu'tamma bih." Dio jadi tok ime suruh turuk kito, ko duk tungung tak ado wi sale, tak turuk ko panggil lah tu. Mako pado ketiko tu tak leh. Deh, keno ingat, keno wi sale. Melainke kito tak ado selawat Nabi ko, hok rukun tak ado buat lagi, mako keno wi habih hok rukun tu lah. Apo kito mampu. Adapun hok sunat, كما صليت ni sunat. Nah, mako pado ketiko tu kito keno turuk imam. Deh, wallahu a'lam. Assalamualaikum babo Waas, Mak Muhammadan Rasulullah. Rullah, gapo ni? Assalamu alaika. Salam babo wa askadu. Menamo. Muhammadan Rasulullah. Muhammad, iaitu kalaulah kito baco selawat Allahumma salli ala Sayyidina, asyhadu, saksi dio, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Gitulah. Keno dak salah tu tanyo tu. Kito doh daftar. Buleh ko tidok kito sembelih binatang? Kito doh daftar, buleh dok kito sembelih? Sembelih ni tak ado syarat kato duk dale hadah, tak ado hadah. Sembelih ni syarat ore Isle. Pisa keno taje. Bismillah tu sunat. Wajib putuh halkum dan al-mari, duo tu. Al-wadajain, urat duo tepi ni sunat. Itu sahajo. Hok wajib putuh telekung denge halkum denge lube nasi, lube make ne, hok ni tu. Keno putuh sungguh. Lekak sikik tak soh. Adopun hadah tak hadah, tak ado syarat tu. Buleh. Tak ado masalah apo. ทำเนื้อเค็มกินได้ไหม Masing daging, tak ado masalah apo tu. Masing daging ni kito untuk caro nok taruh ore panggil. Tok busuk masing. Wak ngase, tak ado masalah ke apo, molek. Deh, sedap lah tu. Deh, bendo ni masuk bendo hok sakut pauk denge untuk nok antum adra bidunyakum. Deh. โซดาคนอิสลามกินได้ไหมคะ เพราะที่ขวดโซดานั้นเป็นยี่ห้อเดียวกับเบียร์ Soda ni yo tengok mabuk ko tak mabuk. Kalu mabuk tak leh. Kalu tak mabuk tapi yo jenih arok, tak leh jugo. Sebab arok Tuhe sebut, "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Tak leh kalu arok. Deh, keno ingat situ. Kalu buke arok tak apo. Oh, tak mabuk, tak gapo gak. Tapi sayo tak menggalak make soda kerano kito duk sokong berisat hok jual arok. Arok kito tahu cerak doh kato hare. Mako kito duk sokong berisat tu, Tuhe sebut, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Jange duk sokong bendo tak molek, berisat tu duk tahu doh, tahu berisat karuk, berisat arok. Mako kito duk sokong baru make bendo tu. Gi cari hok buke jiho tu lah. Lah tu. Ketiko kunut, ketiko solat fardu subuh, adokoh buleh baco hanyo sekadar Allahummahdini fiman hadait wa afini fiman afait? Nyok tu yo buleh. Deh. Ha, buleh nyok tu pun doh jadi kunut doh. Deh, tapi pandok benar lah tu. Wallahu a'lam. อยากทราบว่า niat กับ nazar เหมือนกันไหม หรือต่างกันยังไง Niat sakninyo tu ingat kito, ore panggil istilahnyo, moh kito panggil niat. Niat, deh. Niat tu nazar doh, bahaso Melayu kato, kawe niat nok make kambing, nazar lah, makno samo lah. Tapi nok oyak kato kalu ingat dale hati sajo tok jadi nazar. Sebab nazar-nazar keno belafaz dale mazhab Syafi'i. Deh, keno belafaz kato sabit bagi Allah atah ku, kalu aku sembuh, deh, hinggo penyakit nok make kambing seko, mako jadi nazar lah tu. Atau kito kato aku bernazar. Deh, aku bernazar, tak apo, nok make kambing seko, mako wajib. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man nadhara an yuti'allaha falyuti'hu." Sapo nazar nok taat Tuhe, mako wajib. "Wa man nadhara an ya'siyahu fala ya'sihi." Sapo nazar nok wak derhako Tuhe, mako jange derhako. Tuhe sebut, "Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq." Ha, nok penuh nazar. "Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin." Dan bare kamu nafkah atau kamu nazar, fa innallaha ya'lamuh. Kamu keno buat, Tuhe tahu. Dan nok tusuk tak leh. Lepah tu, kalu niat, duk ingat sajo dale hati, tak dok belafaz, tak jadi. Tapi, kito keno ingat lah, Tuhe tahu. Deh, kito duk ingat sakni tu, molek kito buat lah. Walaupun tak dok jadi wajib lagi, kito buat. Semogo kito duk ingat doh kato dale hati kito, tak dok belafaz apo. Tapi kalu belafaz jadi wajib lah. Wallahu a'lam. ชีอะห์หลงทางจริงหรือไม่ บาบอ เดินทำละหมาดแปลกๆ มาก Syiah dalalah. Syiah ni sesat, firqah dallah, firqah yang sesat. Deh. Oh, Nabi sebut, inna syarral umur muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah. Dio sesat. Tengok hari Karbala, dio duk tebuh, te gapo pelik-pelik. Sesat, sesat. Hukum-hukum yo pun pelik-pelik sajo. Sebab tu keno jago jauh pado Syiah. Deh, keno jauh pado Syiah. Jange. Nah, jange pengaruh denge Syiah. Wal iyadzu billah. เราละหมาดอิหม่ามไม่อ่าน bismillah sohไหม Kito semaye di belake tok ime hok tak baco bismillah, supo nge puok Wahabi moh kito. Mako adokoh buleh kito semaye di belake tok ime Wahabi? Buleh soh semaye kalu kito ingat kato Fatihah yo sempurno. Tapi kalu kito pege kato Fatihah tak sempurno, mako tak soh. Kerano gapo? Kerano syarat nok soh semaye keno baco Fatihah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab." Tak soh ore tak baco Fatihah. Di antaro Fatihah tu bismillah dale mazhab Syafi'i. Sebab tu kalu ore lain dari tok ime tak dok baco bismillah, mako pado ketiko tu kito keno pege kato Fatihah sempurno. Atau kito pege kato Fatihah yo sakni tu yo baco bismillah ko, tak apo jugo. Ha, baco sir ore panggil. Kito pege lah tu. Tapi kalu kito pege kato yo tak sempurno Fatihah, tak leh kito nok turut. Nok turut lagu mano supayo tak soh di sisi kito. Wallahu a'lam. ผู้หญิงที่ละหมาดที่บ้านในหมู่บ้านที่เราอยู่มีหลายมัสยิด ถึงเวลาละหมาด อะซานเสร็จไม่พร้อมกัน เราจะรอให้อะซานจบของหลายมัสยิด เพื่อละหมาดต้นเวลา หรือละหมาดตามอะซานจบตามมัสยิดพื้นที่เรา ถึงแม้มัสยิดข้างๆ ยังอะซานไม่จบ Kito nok semaye bilo awal waktu, duk denga be, deh. Duk denga be situ sini, nok nanti denga hok mano. Hok moh kito tak sudoh lah, hok lain sudoh masuk waktu doh. Deh. Mako Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Ayyul a'mal afdal?" Ore tanyo. Nabi kato, "As-salah fi waqtiha," atau "As-salah fi awwali waqtiha." Semaye di awal waktu. Dan nanti tunggu be wi sudoh dululah. Kut piru masih jadi awal waktu lagi. Deh, akhir waktu nu kalu masuk waktu gok pukul 12.14 contohnyo, kito semaye pukul 1.30 tu kiro tak dok awal waktu doh lah. Semaye pukul 12.30, 12.40. Dan contohnyo, mako itu dikiroke awal waktu lagi lah, masih di awal waktu lagi. Deh, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Nanti tunggu wi siap sudoh, takut cacup. Nok baco tok leh. Kerano duk dengar soro gapo, kito duk gaduh semaye waktu, meme molek semaye waktu sakni. Tapi buke sapa ke hok demo duk be pun kito duk semaye tu buleh, kito semaye soh. Tapi ore panggil kito lah takut cacuk, tak khusyuk dan sebagainyo. Dan Tuhe sebut, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Wa qumu lillahi qanitin, keno semaye khusyuk. Bilo semaye khusyuk, nok keno wi sudoh dululah, senyap molek, baru kito semaye. Wallahu a'lam. Ore tak semaye jemaoh ni, apo hukum? Ore tak semaye jemaoh. Abdullah bin Mas'ud kato, tarku salatil jama'ati, tinggal semaye jemaoh sakni tu, nah, kufrun, kufur. Kufur nikmat. Nah, wa nifaqun, dan munafik. Ore tak molek. Wa jafa, dan rengge nge Tuhe. Sebab tu, semaye jemaoh ni Nabi maroh ore tak semaye jemaoh. Suruh semaye jemaoh di masjid. Sokmo, salatul jamaah afdal min salatil fadh bi 27 darajah. Semaye jemaoh lebih 27. Dan Tuhe sebut, wa aqimus salah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Hendaklah rukuk bersamo ore rukuk. Suruh semaye jemaoh. Sebab tu jange tinggal semaye jemaoh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Idza ra'aitum rajulan yahtadu ilal masajid fashhadu lahu bil iman." Hendaklah bilo kito tapok ore tu duk gi sejik sokmo, ore tu ore berime sungguh tu. Tando. Pah tak semaye jemaoh, kufur nikmat. Makno ore tu kufur nikmat. Ore tak bersyukur pado Allah. Dan ore tu ore rengge nge Tuhe. Dan ore tu munafik. Nifak, hati tak molek. Sebab tu keno gi semaye jemaoh. Wallahu a'lam. ศาลา บอก ซื้อรถวันไหนดีครับ Beli mutu, beli kereto hari gapo molek. Nah, belilah hari gapo buleh. Wa ahallallahul bai' wa harramar riba, Tuhe hala. Hala buleh kito nok beli, tapi kalu nok beli gak, beli hari Rabu pun tak apo. Ado lah hadih-hadih doa sikit-sikit pun tak apolah. Ma min yaumin, ma min syai'in budi'a yaumal arbi'a illa wa qad tamma. Tak ado bendo hok mulo hari Rabu melainke doh sempurno. Kito ambik hari Rabu insya-Allah. ป้าบัว เราซื้อที่ดินมา 100,000 บาท ต่อมาเราขายต่อราคา 210,000 บาท เข้าข่าย riba ไหม Kito beli 100,000, kito jua 210,000. Nah, adokoh jadi riba? Jua tak jadi riba. Hok riba-riba ni berete. Adopun hok kito jua, Tuhe sebut. Nah. Tuhe kato lah, ya ayyuhalladzina amanu, hai ore berime, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jange make reto samo kamu denge jale tak betul. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Melainke mung make labo denge sebab nego. Nah, wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Tak apo nego, kito jua. Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba, labo pado jua. Tak ado masalah. Nah, kito duk taruh tanoh, tak masalah tu. Jagolah. Ustaz ช่วยอธิบายเรื่องดอกเบี้ย มาทำอะไรได้บ้าง Duit ดอกเบี้ย ni duit hare. Duit hare kito nok wak gapo buleh. Ado ulamo sebut buat alal masalih ammah. ผลประโยชน์ apo, wak ประโยชน์ส่วนรวม. Wak jame, wak paga, wak hospital, wak retok, wak jale. Jange milik yo. Deh, wak untuk bare tengoh. Mako hok tu tak apo, duit riba. Deh. Ha, keno wi ingak molek lah, kerano duit tu duit hare. Ikut Imam Nawawi dan imam-imam lain lagi lah kato, kito wak untuk masalih ammah. Untuk bare tengoh tak apo, jange buat milik kito, itu sahajo. Deh, wallahu a'lam. Ha, duit ประกันสังคม นายก wi buleh make, dak buleh make, dak gapo duit tu kerano duit kerajae wi. Deh. Bilo hok kerajae wi, kerano kerajae sakni tu, dio wajib keno wi pado rakyat, keno tulung rakyat. Mako dio wi buleh kerajae wi nyo. Sayo duk hurai banyok doh masalah ni doh. Sayo ake jawab gitu. Adokoh soh bayare hute kito itu denge harto syubhat? Doh, kito baya hute denge harto syubhat, soh dok? Soh. Doh, yo gi baya, gi beli tu soh. Tapi keno tengok. Kalu harto sakni tu, ore panggil harto yang buleh melalui kasbun haram. Kasbun haram ni iaitu usaho haram, วิธีการ jua bendo tok molek tu. Tapi kalu hok ambik hok ore, rapah ore, curi ore, tok soh. Duit buleh rapah hok ore, curi hok ore. Mako tok leh hok tu. Deh. Ha, tu tok leh hok tu deh. Nok ingat. Tapi duit ni duit yo nego, yo gapo, tapi tok betul, tipu. Apo ni? Kalu hok tipu yo keno hata kelik deh. Tapi ore panggil yo duk buleh melalui jua bare tok molek deh. Ha. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Hok ni ขอถาม บาบอ เวลาเราอาบน้ำและเอาน้ำละหมาดโดยไม่ได้นุ่งผ้า หุกกมเป็นอย่างไรคะ บาบอช่วยอธิบาย Ambik wuduk ni ibadat. Bilo ibadat, kito keno ambik molek, ado adab dio. Iaitu, keno si. Hok ni makruh deh. Ambik air semaye telanje ni makruh. Kalu ambik depe ore tok leh lah telanje tu. ขอถามสักนิด ถ้าเราตกเลือดแท้ง คุกโครมหลายวันยังไม่หยุดเลย แล้วเราจะละหมาดได้ไหม Deh. Kito gugo ni kalu tok hapa 3 bule, deh, mako dikiroke daroh fasad. Buke daroh nifas. Wajib kito keno semaye. Pah nok semaye lah no keno basuh. Basuh sakni ambik ผ้าอนามัย sumak masuk, pah tu ambik kotek tepek masuk. Apabilo masuk waktu tu ambik wuduk. Semaye buleh fardu soh. Nok semaye sunat, semaye gapo, baco Quran buleh lah. Ha, itulah caro dio wak supo nge istihadah. Wallahu a'lam. Apo soal ime solat fardu subuh tidok baco kunut, tibo-tibo ime turun sujud, kito baco kunut adokoh buleh? Nah, tok ime terlupo, kito baco kunut. Pah tu tok ime kunut, ime sujud sahwi, adokoh kito keno sujud? Yo, keno sujud. Kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "إنما جعل الإمام ليؤتم به." Kito keno turut tok ime. Dio jadi tok ime untuk turut, keno turut. Assalamualaikum. เราคิดอยู่ในใจว่าทุกเดือนเราจะซอดาเกาะห์ให้กับลูกยาติม แต่เรายังไม่ได้ทำควรอย่างไร Kalu kito nazar, wajib kito keno wi setiap bule. Tapi kalu kito duk ingat lah, tok jadi lagi lah. Tok jadi nazar lagi. Duk ingat sajo, duk pikir sajo, tok jadi lagi. Kito kato nok make kambing, gi make umoh ore buat arwah, buleh dok? Terimo kasih. Ha, bek mano tok reti tu. Adakah syurga neraka sudah ada penghuninya sekarang ini? Pada malam Isra Mi'raj, Nabi melihat syurga dan neraka. Itu hanya gambaran sahaja atau memang betul-betul syurga dan neraka yang sesungguhnya? Nah, memang syurga neraka telah ada semua dah. Telah ada semua dah. Itu mengikut, nah, ada sebut. Nah, kerana Tuhan sebut ke, "واتقوا النار التي أعدت للكافرين." So, hok disedia, telah sedia dah. อยากทราบว่า เดี๋ยวนี้เราจะละหมาดวันศุกร์ ต้องฉีดวัคซีนก่อน แต่เรายังไม่ฉีดวัคซีน เขาไม่ให้ละหมาด เราบาปไหม Ha, kito takdok, apo ni, takdok pocok lagi, adokoh kito ni keno semaye? Kito wajib semaye. Tapi kalu dio tok wi gi jugok tu, takdok nok wak lah lah. Deh. Ha. Banyok ni sajolah male ni deh. Terimo kasih semuo. Dan kalu sapo ado masalah lagi tu, insya-Allah pagi esok lah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.